Morgu lobi brada nanga sisa. Tide na munde 8 augustus 2022, a dei wortu: Den sa kari en wondru daiman, tranga Gado, teigo Papa, kownu fu freide. Den sa kari en wondru daiman, tranga Gado, teigo Papa, kownu fu freide. Yesaya 9 vers 5. A leri wortu: Wi kon sabi taki Gado lobi wi, èn wi e bribi dati tu. Gado na lobi, èn a sma di e tan abi lobi e tan wan nanga Gado, èn Gado e tan wan nanga en. Ete wan leisi. Wi kon sabi taki Gado lobi wi, èn wi e bribi dati tu. Gado na lobi, èn a sma di e tan abi lobi e tan wan nanga Gado, èn Gado e tan wan nanga en. 1 Yohanes 4 vers 16. A singi: Fu misrefi mi no sabi sani disi bun fu mi. Fu misrefi mi no abi noti di yu lobi si. Èn fu du yu Gado wani, ke misrefi mi no man. Yu mu gi mi ala sani, yu a bigi guduman. Fu misrefi mi no sabi sani disi bun fu mi. Fu misrefi mi no abi noti di yu lobi si. Èn fu du yu Gado wani, ke misrefi mi no man. Yu mu gi mi ala sani, yu a bigi guduman. Wan blesi dei, lobi brada nanga sisa. Blesi.